W roku 1990 Romuald Twardowski napisał bardzo osobisty, poświęcony swojej matce cykl pieśni z nad Willi. Romuald Twardowski urodził się właśnie tam, w Wilnie, w roku 1930 i przeżył w tym pięknym, on dziś polskim mieście swoje własne dzieciństwo. Wiadomo, że wrażenia z tego najmłodszego okresu życia bardzo mocno zapisują się w ludzkiej pamięci. Mamy więc w tym mocno osobistym cyklu 3 pieśni do słów Heleny Kołaczkowskiej-Masalskiej do czynienia z całym bogactwem zapachów, smaków, kolorów, odgłosów, z tymi wszystkimi cudownymi okruchami wspomnień z dzieciństwa. Zajmiemy się teraz pieśnią pierwszą z tego cyklu, pieśnią, która nosi tytuł Oczy zielonych jezior. Tak jak widać, kompozytor napisał rzeczywiście cały cykl pamięci swojej matki. I gwoli wstępu do tej pierwszej pieśni przeczytam to, co znajduje się również we wstępie nowo wydanych przez PWM nut. Smak kwaśnego mleka, zerwane z przydrożnej leszczyny orzeszki, ciemnozielone jeziora Wileńszczyzny zostały w pierwszej pieśni wpisane w bardzo pogodnie rozpoczynające się muzyczne wspomnienie. W części środkowej tej pieśni następuje jednak intensyfikacja narracji muzycznej, tak jakby pogodne wspomnienia początkowej części wyzwoliły nagle w podmiocie lirycznym coś znacznie żarliwszego. To nie żal, raczej ogromne pragnienie powrotu do domu i zaraz potem muzyczna konstatacja, smutna puenta, pomimo pełnej nadziei i prośby, oczy zielonych jezior, błyśnijcie mi znów szmaragdowo, choć jeden jeszcze raz. Akompaniament nie jest skomplikowany. Zaczyna się rzeczywiście od dwutaktowego wstępu. W takcie trzecim rozpoczynamy śpiewanie tej pieśni. Spotykamy się z pierwszym jakby zagadnieniem, na które musimy przejść do porządku dziennego, mianowicie z tym, że ta fraza nie kończy się w takcie piątym, oczy zielonych jezior lśnią, tylko musimy prowadzić tę linię dalej, prawda? Czyli oczy zielonych jezior lśnią w powiekach boru ociężałej. Kompozytor bardzo ładnie nam tutaj wszystko opisuje, jeżeli chodzi o oddechy i pewne cezurki, które chciałby w tej pieśni uwzględnić. Tak jak mówię, oczy zielonych jezior lśnią, w powiekach boru ociężałe, to jest jedno. Mamy pauzę, ale musimy przez tę pauzę prześpiewać, prawda? Oczy zielonych jezior lśnią, w powiekach boru ociężałe. To jest jakby pierwsza fraza. Nie tylko fraza dotycząca oczy zielonych jezior lśnią, tylko musimy iść dalej. Gotowe zawsze urzec się. To jest jakby modulacja troszeczkę tej pierwszej melodii. W tej całej melodii jest już od początku jakiś rodzaj tęsknoty zawarty. Szczególnie właśnie w tej drugiej mikrofrazie gotowe zawsze urzec się, prawda? Ta fraza gdzieś już zakłada jakąś stratę. I w tym wypadku, czyli w trzecim systemie tej pieśni, musimy również myśleć dalej, prawda? Czyli musimy myśleć gotowe zawsze urzec się, jeśli w nie chociaż raz spojrzałeś. To jest również jedna fraza, którą musimy wykonać. Potem jest powtórzenie tej melodii z początku pieśni. Oczywiście musimy próbować wykonywać to troszeczkę inaczej, tym bardziej, że mamy tutaj do czynienia z bardzo ładnymi wyrazami w języku polskim, a garść orzeszków, któreś wziął, prawda? To nie jest prosty, język polski zawiera bardzo wiele szeleszczących spółgłosek, szeleszczących również dźwięków i tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją. Musimy sobie to bardzo dobrze przygotować. Któreś wziął leszczynie w drodze napotkanej, to jest zdanie wtrącone, prawda? Czyli A garść orzeszków, przerwa, któreś wziął leszczynie w drodze napotkanej. I dopiero tutaj jest jakby dalsza część tej pierwszej frazy, a garść orzeszków jak perły wtopić w duszę swą, prawda? To jest ta część, któreś wziął leszczynie w drodze napotkanej, tu znowu mamy pauzę, przez którą musimy jakby przejść. Ja nawet sobie tę pauzę skreśliłem. Oczywiście powinniśmy próbować tę pauzę wykonać, ale można się skupić jakby tutaj bardziej na spółgłosce w tym momencie, czyli tę przerwę wykonać jakby za pomocą spółgłoski. A garść orzeszków,
któreś wziął leszczynie w drodze napotkanej, jak perły wtopić w duszę twą. Tu mamy już absolutnie modulację tej pierwszej melodii, która brzmiała inaczej troszeczkę na początku pieśni. I no, jest to jakieś też emocjonalne określenie sytuacji podmiotu lirycznego tutaj, prawda? Jak perły wtopić w duszę twą spojrzeniem wijów i rusałek. Wijów i rusałek. Cóż to takiego? No jest nawiązanie do mitologii jak najbardziej słowiańskiej, do pewnych stworów, które w tej mitologii gdzieś tam istniały. Również nawiązanie do na przykład Mickiewicza i jego ballad, prawda? Jego utworów związanych właśnie z tym folklorystycznym rozumieniem mitologii. Przechodzimy teraz do części drugiej, która ma charakter właśnie nieco żarliwszy. To jest to, o czym mówiłem we wstępie, gdzie mamy również zabawę troszeczkę chromatyką. Musimy bardzo uważać na te dźwięki, prawda? Mamy tutaj, patrzyłem, prawda? Czyli mamy, prawda? Patrzyłem często w jedno z nich. Tego musimy się bardzo dobrze nauczyć. Możemy w tej części troszeczkę szybciej starać się to wykonać, czyli jest jakiś rodzaj żarliwości właśnie, który się pojawia. Ta chromatyka, ona zawsze ma dla mnie takie troszeczkę znaczenie jak jakiś niepokój wprowadza, prawda? I to się powtarza, ten motyw kompozytor powtarza. Z białego dworku nad ogrodem, nad miską łąki pełną ziół. Tak, czyli mamy do czynienia z powtórzeniem dwukrotnym pewnej niepokojącej frazy. Tak jakby podmiot liryczny, mówiąc patrzyłem często w jedną z nich, no, żałował już tego, że to minęło. Z białego dworku nad ogrodem dowiadujemy się prawdopodobnie również tutaj o miejscu, w jakim podmiot liryczny się wychowywał, czyli tego białego dworku nad ogrodem, nad miską łąki pełną ziół i kwiecia pachnącego miodem. To bardzo piękny obraz poetycki właśnie takiego wspomnienia z dzieciństwa pewnego błogiego stanu. Piękny obraz, prawda? Czyli z pewnej frazy, która meno mosso, która jest frazą w jakiś sposób wprowadzającą pewien niepokój. Patrzyłem często w jedną z nich z białego dworku nad ogrodem. I jakby powrót do pewnego zaspokojenia tą przyrodą z dzieciństwa. Nad miską łąki pełną ziół i kwiecia pachnącego miodem. Tu możemy ten miód możemy spróbować wyrazić właśnie jakoś pachnącego miodem. Oczywiście ja zachęcam do śpiewania spółgłosek zawsze i śpiewania ich na wysokości odpowiedniego dźwięku. W tym wypadku byłoby to C, pachnącego miodem, prawda? Ale musimy o tym pamiętać, że to M, ta spółgłoska, powinna być zawsze przed raz, prawda? Czy pachnącego miodem, żeby na raz była samogłoska. O, w tym wypadku. I kompozytor powtarza motywy, które właśnie w tej niepokojącej części przed chwilą stosował, a ono w zieloności dna, błękitno-szare, zmiennym niebem, kwaśnego mleka niosło smak, czyli wcześniej mieliśmy obraz jakiś miodowy, prawda, bardzo słodki i teraz mamy wspomnienie związane z kwaśnym mlekiem. Ja pamiętam z dzieciństwa takie to prawdziwe kwaśne mleko, którym się również raczyłem, będąc u moich dziadków. W ogóle te obrazy w tej pieśni są naprawdę bardzo piękne, a ono w zieloności dna, błękitno-szare zmiennym niebem, czyli to niebo, które zmienia się z kolorów błękitnych w szare, prawda, jest zmienne, ono gdzieś tam nie wiadomo, tu zaraz będzie jakaś atmosfera, nie wiadomo czy burza będzie, kwaśnego mleka niosło smak. Przepiękne określenie. Tu mamy forte to wszystko napisane, prawda? Kwaśnego mleka niosło smak. I tu mi się uśmiechnął. I śmiało się rasowym chlebem.
to mleko kwaśne, prawda, i ten razowy chleb to jest coś tak podstawowego w tym wiejskim życiu, o którym tutaj kompozytor ślankowym wiejskim życiu. Ja bym się na ten śmiało się razowym chlebem rzeczywiście uśmiechnął. No i dochodzimy do części ostatniej tej pieśni, która jest już taką konstatacją pewnej niewątpliwej straty, ale nie jakąś dramatyczną. Jest to pewna parafraza początku tej pieśni, czyli mamy podobne słowa. Tak na początku mieliśmy oczy zielonych jezior lśnią w powiekach boru ociężałe, tak tutaj mamy w tej chwili oczy zielonych jezior, błyśnijcie mi znów szmaragdowo, choć jeden jeszcze raz, prawda? Czyli tam mieliśmy do czynienia z czynnością, która się dzieje, a tu jest pewnym życzeniem, prawda, żeby to się jeszcze raz kiedyś podmiotowi lirycznemu ukazało, ta jego piękna przeszłość. No i rzeczywiście muzycznie również jest to ta parafraza muzyczna tej melodii jest taka optymistyczna jak na początku, nie jest taka właśnie sielankowa. Musimy bardzo uważać, żeby nie skończyć frazy po błyśnijcie mi tutaj właśnie w tym miejscu, czyli musimy zaśpiewać całą frazę oczy zielonych jezior, błyśnijcie mi znów szmaragdowo, tu ewentualnie możemy odrobinę się zatrzymać. Kompozytor pisze w przedostatnim takcie wokalu, pisze dość duże crescendo, diminuendo, czyli jest jakaś próba zbuntowania się przeciwko tej stracie, która dotyka podmiot liryczny, ale nie jest to jakaś dramatyczna historia. Oczy zielonych jezior błyśnijcie mi znów szmaragdowo, choć jeden jeszcze raz. Mniej więcej tak ja bym sobie to wyobrażał. Czyli ten jeden jeszcze raz jest to chęć uzyskania czegoś, prawda, od losu, próba odzyskania tej przeszłości. Pieśń jest w całości bardzo, bardzo sentymentalna i bardzo wspomnieniowa, tęskna.